Untuk guys, saya mau cek dulu dia punya piping nih, sama ada tersumbat ke tidak, sama yang saya buat hot tub yang merah kemarin. Buat tiup dulu dia guna kompresor angin, tiup sini dan tinggal di belakang sama ada tidak tersumbat atau tidak lah. Alright guys, mau nampak depannya ini hose lama bekas dia pasang fuel pump di bawah nih. So hose itu kena potong sudah, mau sambung balik lah, tukar hose baru. Alright guys, jom kita tukar hose baru lah. Buka dulu hose lama nih, baru tukar hose baru lah. Guys, tadi baru cek dia punya wiring yang ini. Kamu nampak sini hitam kan, dia punya soket ada terbakar sedikit, jadi connection dia tadi pandai lari-lari lah itu, pandai on pandai off, gara-gara dia terbakar. Dia tidak connection dia tidak fit, so sekejap ada current sekejap tidak. Sekarang semua ganti dulu dia punya soket. Sudah soket sini. Kita buka dulu lah wire-wire yang lama nih. Alright guys, sekarang proses tukar lemnya soket baru nih. So kita buka satu-satu, jadi tidak lupa lah bila kita sudah buka satu tuh, jadi kita tahu dimana kita mau kasih masuk balik soket baru nanti. So senang kerjalah buka satu-satu. Alright, yang ini wire paling last lah, mau buka dari soket lama kemudian masuk di soket baru lah. Sambung dia balik, kita try start ya. Alright, hidup sudah. Tadi maksud saya boleh kering sudah demi starter, daripada tadi pusing-pusing langsung tiada. Sekarang mau cek dia punya wiring depan lah. Yang ini guys, pelik sedikit nih, tengok tuh, tahu apa benda tuh, kelip-kelip ini sentiasa ada current. Ikut kunci, ini pun ikut kunci, tiada. Mari kita tengok hidup atau tidak dia punya starter nih. Ada something tidak ngam sini. Nanti saya sambung, ini ada pula short di ECU nanti. Alright guys, sekarang nih mau cari connection untuk starter. Mau cek dulu di ECU dia, mana satu dia punya wire lah.
Oke, ngam. Starter sudah ngam. Oke guys, mau buka dulu nih balutan dia, mau cek balik. Tinggal satu. Satu, dua lah, mau cek untuk apa nih. Kita kalau ikut sono dia, saya pun kurang pasti untuk apa. So mau buka dulu dia punya balutan balik lah. Selamat begitu guys, buka dulu mau trace balik dia gimana. So sebab kalau kamu just sambung kita cek, takut ECU yang terbakar, maksudnya ada yang hangus komponen dalam dia. So kita akan buka balik lah, cek. Beginilah kerja wiring nih, sentiasa double check. Yang tahu yang ini dua lah, cek balik untuk apa nih. Oh yang ini satu tiada, tas nih. Yang ini pula, yang ini untuk RPM guys. Ini tidak tahu betul atau tidak lah yang sana punya itu, takut bukan dia yang sebelah sini. Sebelum tuh saya mau buka dulu dia punya meter, mau cek temperature dengan alat press lah. Oke, jumpa sudah dia punya tempat pin untuk temperature kalau tidak silap saya. So mau trace lah pergi depan, ngam ke tidak dia punya wire yang di depan tuh. Alright guys, settle. Ngam sudah. So kita pasang balik. Alright, settle sudah, pasang balik dia punya panel meter semua. Oke, mau akan pasang fuel pump tuh di sebelah sini lah. Oke guys, sekarang nih mau buka dulu hose lama dia yang masih melekat di tangki itu. So nanti mau ganti hose baru lah. Alright guys, tinggal mau buat dia punya fuel pump. Pas itu sudah sambung fuel pump baru baterai kasih hidup lah. The next morning. Hey guys, update mau nampak sini. Ini adalah
tempat ambil vacuum untuk TPS, bukan TPS, map sensor dengan fuel regulator punya inilah tempat ambil dia punya vacuum. Tapi yang ini Voyager punya faktor 3 patah sudah dia punya nipple. So tadi saya ada modified satu besi, saya pakai itu besi pipe brake punya si besi. Kemudian yang ini mau tanam sini lah, mau tanam di sini. Nah, begitu tanam 3 supaya ada tempat ambil vacuum lah untuk map sensor dengan fuel regulator punya apa tuh, fuel regulator punya diaphragm. So jom kita modify itu. Oke guys, mau tebok lubang dia dulu supaya sama size yang ini lah, tebok sedikit supaya dia dapat masuk, kemudian baru kita gam dia lah. Lepas siap tebok lubang tadi, sekarang ini mau simpan yang itulah yang saya modify tadi itu, pipe brake punya pipe lah, cocok sono. Kemudian mau gam dia lah, kasih mati supaya tidak ada cabut, jadi ada supply vacuum dari situ lah. Oke guys, sekarang nih proses mau gam balik ke pipe brake tuh yang sudah saya cocok tadi masuk dalam tempat supply vacuum tuh. So sekarang ini proses mau taruh gam dia lah. Sebab benda ini memang tidak jual, sudah pasang modified beginilah, guna pipe brake sebagai dia punya ini lah, ganti yang plastik punya apa tuh, tempat cucuk hose, tapi patah sudah 3. Jadi ini modified pakai pipe brake punya pipe, cucuk dah. Nah, jadilah begini, harap-harap oke lah pakai ini, tidak masalah, tidak leaking vacuum. Oke guys, tidak tersumbat, so boleh pakai lah. Pasangnya balik, besok baru kita sambung hose. Satu pergi sini, satu pergi sini lah, map sensor. Nah, alright guys, settle. Nah begitulah itu, satu map sensor, satu untuk fuel regulator punya diaphragm sini lah. Update dulu kerja hari ini. Setel pasang nih, wiring semua sudah settle. Yang ini tidak pasti apa punya wiring, saya pun belum cek, tidak tahu untuk apa. Sama ada untuk sini. Tidak pastilah, ya, kurang pasti untuk sono ke tahu dimana. Pas tuh wiring engine settle, tinggal fuel pump lah besok. Fuel pump, pas fuel pump boleh sudah kita kasih start, kasih hidup engine lah, harap-harap boleh hidup lah. Pas tuh hose nya pun macam perlu tukar, tapi mau pergi beli hose dulu 7 mm tidak cukup, sebab hose yang ada beli itu tidak ngam, bukan dia punya.
nanti kita sambung lagi lah buat besok-besok. Tunggu ada parts baru kita sambung bikin. Alright, jumpa lagi besok ya guys. The next day. Oke guys, selamat petang, sambung lagi kerja. Toyota Corolla K35 nih akan menampak depan nih era custom untuk pipe reducer dari yang ini dari 16 mm jadi 7 mm. So terpaksa mau pakai ini sebab saya pakai pump eksternal. Nah, yang itu baru pasang tadi sebab tempat isap minyak ini 16 mm besar, so mau pakai pipe reducer lah. Kalau kamu tengok di sini tempat isap minyak cuma 7 mm saja. So terpaksa mau pakai inilah, yang ini akan sambung di sini lah nanti. Nah, begitu sudah sambung, kemudian baru hose nih lah masuk pergi sini tempat isap minyak, dan ini pigit di depan lah. Yang nih hose nih ialah supply pergi engine pergi depan. So sudah pasang tadi, Kauna bilang mau pasang di dalam bonet. Kalau ori dah dorang pasang di sebelah bawah lah tuh, tampak lubang sana tuh. Yang itu tempat ikat dia punya fuel pump yang lama lah tuh. Kalau yang lama dorang pasang di bawah. So sekarang sudah convert, maksudnya sudah tukar tempat, naik pergi dalam bonet lah sini. Yang ini kalau tidak silap fuel pump Jasma, kita oke kan tidak, sudah pada tidak leaking lah. Masalah fuel pump Jasma ini selalu pandai hilang pressure. Kalau dia panas pandai hilang pressure, tidak kuat dia punya pressure minyak pergi depan. Kita tahu kalau ini dia dapat yang bagus, kira bonus lah, sebab yang ini pumpnya memang murah. Kalau mau beli Bosch tuh ada mahal sedikit, tapi yang tuh kompom lah bagus. Kalau pump Jasma ini susah mau cakap guys, banyak kali sudah jumpa. Murah memang murah lah, cuma quality tidak berapa lawan Bosch punya. Tapi sekarang Bosch pun ada yang kopi, bukan ori, tapi quality masih oke lah banding Jasma nih. So pas ini mau pasang dulu yang nih, pasang hose tuh sudah potong tadi, pendek saja asal dapat masuk sini begitu, oke lah. So pas ini mau pasang dulu lah hose tuh. Alright, jom kita pasang dah. Alright guys, kalau mau kasih kemas, ikat dia pakai kabel tie lah. Alright guys, sampai sini saja video kali ini. Sambung lagi di next video akan datang. Terima kasih kalian yang menonton. Jangan lupa subscribe, share dan komen lah video ini kalau kamu suka. Right, thank you guys.